Madam, misie, bonswar, mersi ou fidelite. Nou get ansam ki dan laktialite sa samdi la. Police Helicopter Squadron ena enn nouvo laparey dan so bann efektif, Dhruv ALH MK3 pou fasilit bann mision sovtaz ek garanti nou integrite teritorial, selon Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Moris pou kolabor ek Lenn dan kad lakor avek FSC ek regilater indien dan kes Adani Group. Deklarasion minis Mahen Seeruttun ki pe diriz enn mision dan Lenn, objektif promouvwar sant finansie internasional Moris. Dan exakteman enn semenn pou selebre Mahashivratri, enn moman ki marke par laferver de bann devo, me osi devouman de bann volonter. Montagn Lemon ferme a piblik akoz enn risk glisman terin. Sir plas, bann otorite finn konstate ki later inn afese lor 400 met kare. Ek dan lemond, tranblemandeter dan Latirki ek Lasiri, led pe koumans ariv dan tou bann zone sinistre, alor ki bilan inn depas 25 000 mor. Mersi ou pe swiv nou zournal kreol. Lantre ziska Montagn Lemon, li aktielman ferme a piblik. Sa desizion la inn pran akoz enn risk ki later ek ros tonbe dan sa landrwa la, lor trase ki amenn ziska lao sa montagn la. Yer enn lekip National Risk Reduction and Management Centre ti sir plas ek finn konstate ki terin finn sede lor anviron 400 met kare. Selon inite zeoteknik depi Minister Infrastriktir Nasional, parkour la inn degrade ek bizin fer bann investigasion inpe pli pouse pou deside ki solision. An atandan, akse finn interdi a piblik morisien ek etranze. Zot sorti osi lwin ki Repiblik Tsek oubien Lalmagn pou eskalad Montagn Lemon. Abiye ek ekipe pou grinp ziska some, me malerezman, zot pa pou kapav. Nou ti tann parle de listwar de bann esklav, nou kone ki se enn sit de l'UNESCO, nou ti anvi get li e grinp montagn la, nou bien desi. We are very disappointed. Sadly, it's closed. Malerezman, li ferme, me li konpreansib. Depi yer apremidi, finn plakard sa notis la a lantre trase lamontagn, lakse li interdi a piblik an rezon enn risk eboulman. Se lapremier fwa ki ou gagn enn degradasion lor le trase? Wi, se lapremier fwa. Normalman, kan lapli tonbe, li fer enn ti dega, me set fwa si, li boukou plis konsekan. Petet di avek sa lapli toransiel ki dan lwes, li finn tom boukou plis, hein. 150 dimoun ki vinn vizit lamontagn, ki fer sa parkour la. Me dan wikenn, nou gagn boukou plis, hein, anviron 200, 250. Kan nou pou get seki finn pase lao, le pourkwa nou finn bizin ferm lakse, difisil. Se bann dernie gro lapli ki a premie vi finn koz glisman terin ki sitie a mi parkour lor trase. Finn ena enn vizit de lie yer de linite zeoteknik Minister Infrastriktir Nasional. Sa finn permet evalie letandi glisman la, ki etann lor anviron 400 met kare. Natural water path ki pe sorti depi montagn, ki pe desann, e sa volim delo ki pe desann la, definitivman, li ena enn lafors ansam avek li, ki li pou gagn tandans, li pou pous sa later la, ki pou arive akselerasion. Si nou pou ena akselerasion dan erozion, kan nou pou ena erozion, tou sa bann ros ki ti deza stab lao, ki linn fini tonbe depi lor bann sirfas de bann montagn, tousala. Normalman, sa ros la, at any time, nou kapav dir li, li petet kapav lapli pe tonbe isi, li kapav lapli pa pe tonbe isi, parski tou depann de later, de la consistency de later, nou dir sa. Pou ena bann nouvo inspeksion dan bann zour ki pe vini, avan ki soumet enn premie rapor a gouvernman. An atandan, bizin zis admir Lemon de lwin. Dan lot parti laktialite, Moris finn fer akizision enn Dhruv MK3 opre Hindustan Aeronautics Limited. Seremoni remiz sa elikopter modern ek iltra leze la inn fer yer dan Lenn. Moris ti reprezante par komiser de polis Anil Kumar Dip. Dan enn tweet, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn dir ki sa nouvel atou la pou fasilit bann mision sovtaz ek garanti nou lintegrite teritorial. Dhruv ALH MK3, enn aparey modern finanse anba enn lign de kredi ki akorde par gouvernman indien a Moris. An zanvie 2022, gouvernman Moris ti sign enn kontra avek konstrikter indien Hindustan Aeronautics Limited dan Kanpur, dan Lenn, pou aste enn deziem Dhruv Advanced Light Helicopter MK3. Lasemenn dernier, pandan inogirasion enn Port Surveillance Command Centre dan Mer Rouz, sef gouvernman ti anons akizision sa elikopter la parmi bann lezot mezir ki pe pran pou permet enn meyer kolaborasion rezional dan lalit kont trafik ladrog. An advanced light helicopter will be acquired to enable prompt intervention in anti-drug missions, search and rescue operations and other support. Lor so kont Twitter azordi, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn poste sesi: Lapolis Moris pe akeyir enn nouvo elikopter ALH MK3 fabrike par Hindustan Aeronautics Limited. Enn nouvo atou ki pou fasilit bann mision sovtaz ek pou garantir ankor plis nou lintegrite teritorial. Pandan seremoni akizision dan Lenn, Moris ti reprezante par komiser lapolis. I would like to acknowledge the unflinching support and contribution of the Honourable Prime Minister of Mauritius, Shri Pravind Kumar Jugnauth. Anil Kumar Dip finn dan so diskour remersie Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou so soutien indefektib pou ekip lafors polisier de Moris avek bann lozistik neseser. Li finn osi dir ki sa seremoni la, li inkarn enn lot etap inportan dan relasion bilateral long, solid ek ris ant Lenn ek Moris. Chief Executive Officer de Hindustan Aeronautics Limited finn li dir ki relasion ant Lenn ek Moris finn etale lor plizier deseni ek dan enn manier integral akoz de linie komin ki nou de pei partaze. Dhruv ALH MK3 li ekipe de dernie teknolozi ek ekipman avanse ki kapav fer bann vol de nwi. Elikopter la, li kapav transport ziska 14 pasaze e li kapav parkourir san interipsion enn distans de 300 mil notik dan bann kondision favorab. Bann operater ek investiser morisien ek indien pe zwenn dan bann pli gran lavil indien pou diskit bann partenarya. Enn mision ki dirize par minis Mahen Seeruttun pou promouvwar sant finansie internasional Moris ki konpoze de bann labank, kabine ziridik ek fon investisman, konform a kad reglemanter etranze. Minis Seeruttun finn osi komant laktialite lor Adani Group ek li'nn asire ki regilater indien pou benefisie kolaborasion Moris. Sa kolaborasion la ant toulede kominote bann biznes finn plase sou tem partenarya ant Lenn ek Moris, relie Lazi avek Lafrik. Enn rankont avek enn doub lobzektif, dabor konsolid vizion Moris pou vinn enn port lantre bann investisman etranze dan Lenn, atraver so sant finansie internasional ki referanse par bann kad ekonomik ek reglemanter etranze, ek osi kontribie a lefor Lenn pou vinn enn lekonomi 5 bilion dolar. Finn pa mal de bann nouvo prodwi nou finn introdwir e osi nou finn sorti de la kriz de FATF e de la lis nwar de Linion Eropeenn. E se donk gran tan, donk, ki nou reangaz nou avek lezinvestiser indien. Lenn, li reprezant biensir enn gro marse pou nou, enn dinamik osi ki finn kree isi an Inn la, ena boukou dangouman d'investisman, e Moris, li touzour bien apresie de par, mo bizin dir, de par bann feedback ki mo ena de sa bann personn avek ki mo finn interakte. Boukou apresie le servis, boukou apresie lefisians de nou ziridiksion e boukou anvi kontigne travay avek Moris. Alor pou mwa, se ti enn vizit ki mo panse ki ouver boukou nou bann oportinite e nou bizin, donk, biensir, profit de sa moman la pou kapav repozisionn Moris sur le marse indien. Invite par lapres indien pou pronons li lor konglomera Adani Group, Minis Seeruttun finn asir laparti indien kolaborasion Moris avek Securities and Exchange Board of India. Entre les régulateurs, FSI et le SEBI en Inde, qui est l'équivalent de FSI en Inde. Se de regilater, donk, ki ena deza enn MOU ki existe depi tre lontan pou esanz bann informasion e lesanz zinformasion ki toultan ena lie ant les deux régulateurs e mem dan le ka de sa ka de Adani la, finn ena pa mal d'esanz d'informasion. E mo finn fer konpran ki Moris li res touzour enn ziridiksion transparan e donk, par rapor a sa, donk, mo pena okenn problem. Dayer, dan lalwa, dan bann provizion, li fer mansion ki, hein, nou bizin ena bann esanz dinformasion ant bann otorite konpetan. Donk, dan se ka la, ankor enn fwa, mo finn rasir lezan de lapres ki Moris, li fully committed, kouma dir, pou travay avek so counterpart, SEBI, isi an Inn. Delegasion morisienn ti dan Mumbai ek osi Bangalore, kot ti ena diskision avek bann manm di gouvernman ek osi bann operater servis finansie lor bann partenarya investisman dan komers ek servis. Lindi, Minis Seeruttun pou anim enn business forum dan New Delhi. Ou pe swiv nou zournal Kreol, mo retrouv ou apre enn poz piblisiter. Dan exakteman enn semenn pou selebre Mahashivratri ek an marz lagran nwit de Shiva, bann preparatif pe fer atraver pei, bann devo pe konfeksionn bann kanwar pou al Ganga Talao, zot sinboliz devosion ek sakrifis. Zisteman, zordi enn lekip MBC ti Roche Noire ek Triolet, sa samdi la, bann rezion kot bann premie devo pou antam zot pelerinaz apartir de lindi. Ek se enn lot partikilarite sa fet la, kote benevol de bann Morisien, bann volonter regroup zot dan bann bor lari prinsipal ki al ver Gran Basin ek ofer bann manze ek rafresisman a bann pelerin. Dan Gokula Kali Mata Mandir, bann preparatif pou akeyir bann pelerin inn koumanse depi lane dernier. Bann volonter pe prepar zot pou akeyir 8000 pelerin lor sa larout la. Deki Task Force Nasional li lans so kanpagn pou Mahashivratri, e nou la, nou koumans fer nou bann demars o nivo Shivala. Li pa travay enn sel dimoun, se enn travay lekip. Vi ki le Gokula Temple Society, li le premie Shivala indou de lil Moris, ki finn konstri an 1867, e alepok, okenn par lil Moris pa ti ena tanp, e antie lil Moris ti konsantre zot a Shivala Gokula. Nou fer li enn devwar ki nou bann anset finn fer e ki nou akeyir nou bann pelerin kom enn sel fami, avek enn sel lespri, tou lame dan lame. Welcome tou nou bann pelerin ki pe al Gran Basin. E normalman, nou fer enn provizion, nou pou donn rafresisman, manze, tousala, pou omwin enn milie de personn. E sa, nou fer, nou gagn 5 an nou pe fer la. Alor, nou lasosiasion, nou enn ti lekip, Kalbas Nisaba, ki ena anviron pre 70 manm ladan. La, dernie tan, ti ena pou Kavedi, nou finn al donn, parey, rafresisman, manze, Kovil, Beauplan. E sa, se nou moto, se promot hinduism, kouma dir, nou kiltir indou. Fraternite Zidisier finn rann omaz a ansien sef ziz Hariranga Govindasamy Pillay ki finn desede le 5 zanvie dernie. Enn seremoni inn fer dan Lakour Siprem an prezans so fami ek bann personalite di zidisier. Pandan so karyer, Hariranga Pillay inn grav plizier eselon. Li ti Crown Counsel, Senior Crown Counsel ek Principal Crown Counsel depi 1972 ziska 1986. Li ti Puisne Judge de Lakour Siprem. Antan ki sef ziz, li ti apele pou exers bann fonksion Prezidan de la Repiblik. Kor ziridik finn rann li omaz. He was awarded the Grand Order of the Star and Key of the Indian Ocean in 1996 and became an honorary professor of law of the University of Mauritius in 2002. In the same year, he was awarded the honorary Freedom of the City of Port Louis. He retired on 13th June 2007 after he had occupied with distinction the office of Chief Justice for more than 11 years, during which period he also acted as President of the Republic on three occasions. He was indeed very sharp, always mastered the facts and law before him, and above all, preferred very concise submissions. He was also known to be quite expeditious at times. I also wish to place on record the sincere appreciation and recognition of the State of Mauritius for his immense contribution to the legal and judicial fields, both locally and internationally. Lansien sef ziz ti koumans so karyer kom konseye ziridik an 1976, apre ki li ti konplet so letid a London School of Economics and Political Science ek Liniversite Oxford. Mauritius Broadcasting Corporation inn organiz enn don de san dan so bann loko an kolaborasion avek Minister Lasante. Plis ki 60 pint disan inn kolekte. Selon l'OMS, o total dan lemond, 79 pei gagn 90 % zot aprovizionnman disan opre bann doner volonter. Se enn akt zenerozite. MBC finn rezwenn sa lelan bann lotorite la pou asir enn stok sifizan o nivo labank disan. Kan ou donn disan, se enn best gift of nature. E sa, ninport ki dimoun bizin, ki dan lebezwin. Par exanp, ena dimoun ki ena kanser, ena ki fer dializ, tousala, be li tre inportan ki zot bizin disan. E dezieman, kan ou donn disan, ou pa gete ki kouler, ki fami, ki ras, ninport, ou done, parski dimoun la bizin sa. E sa, se enn bon akt. E otan nou donn lexanp, nou done. Mo donn disan sak fwa ki bann la vinn isi, mo donn disan, mo bien kontan donn disan, pou sap lavi bann dimoun, bann malad, bann ki finn fer aksidan, tousala. Mo tann sa dan radio, mo dir, pourkwa pa mo vinn MBC mem, sak lane mo done, pou sov enn lavi. Mo enn staff MGI, mo'nn ekout dan radio, zordi pe fer don de san a MBC. Alor, mo'nn profit sa lokazion la, mo'nn vinn donn enn boutey disan isi, parski dan enn an, de fwa mo donn disan. Bann anplwaye MBC finn reponn prezan, plis ki enn swasantenn pint finn kolekte pandan sa inisiativ la. Dan exakteman enn semenn pou selebre Mahashivaratri, an marz de la grande nuit de Shiva, bann preparatif pe fer atraver pei. Bann devo pe konfeksionn bann kanwar pou al Ganga Talao ki sinboliz zisteman devosion ek sakrifis. Enn lekip MBC inn swiv bann abitan de Roche Noire ek Triolet sa samdi la. Lev enn tigit lao. Wi, li bon la, li bon la, li omilie la. Atas li ava mem. Bann dernie ti retous dan kanwar avan koumans sa gran lamars spiritiel la ver Ganga Talao. Pou bann abitan Roche Noire, se J-2. Roche Noire, aktielman, pandan dizenn plas pe fer kanwar. E zot bann traze ki zot fer, nou ankouraz zot. Mo fier ver zot ki sa landrwa la, zot gard loner landrwa e zot fer enn zoli kanwar. Mo priye ki zot pou al bien, zot pou retourn bien. Tou le lane, sa group la ena plizier fami, zot swazir enn reprezantasion diferan, enn travay ki finn vinn posib gras a led tout lekip. Wi, a 15 dimoun, e pandan 2 mwa, zot tou nou mobilize. E sak lane, nou abitie aranz diferan kalite kanwar, me sa lane la, nou prefer ase aranz sa kalite murti la. Kouma zot pe trouve, e so trwaziem lizie ouver, me la, pena personn ki pou war li la. Murti la, nou servi pre, nou pran tou bann zafer, bann matier kouma boutey plastik, galon kres e tou bann plastik, bann zetab ki nou pran, nou zwenn tou, nou kre, nou donn li so form, ki nou aranze, nou ale mem, nou met, apre, kouma nou fini met so tou bann plastik, epi lerla nou pran bann zournal, papie zournal, tou bann papie, nou kol tou, epi lerla nou pran sima, lakol sima, nou pas ladan, apre nou donn li so form, nou pintir li, e lerla li vinn koumsa so degizman. Group Shiv Shambhu Sena, se bann premie pelrin de Triolet, tou finn fini finalize pou sa pelrinaz la. Sa lindi la, plis ki 60 dimoun dan sa group la pou konverz ver lak sakre. La ki ou pe fer? La, enn de ti travay reste la, nek pintir la, res pou fixe, ek ankor enn de ti travay lalimier ena pou mete. Samem tou. Premie fwa nou pe fer enn model koumsa, sak lane nou fer nouvo model. Ek dekorasion osi apar. Nou pran nou pre 3 mwa pou ranz sa, ek toulezour, tanto nou met lame. E mwa, ou pe trouve preske termine mem la, nou ena enn de ti travay lalimier, deko, apre fini. Demin nou ena kanwar pou dia, dimans, lindi nou pran depar pou sorti. Nou apepre 80 dimoun. Epi nou met enn sel kalite iniform, linz. Sa i reprezant, kouma dir, enn fierte pou nou. Nou pe sorti pou al fer lapriyer, pou nou pei bien proteze. Toulezour mo la, divan mo laport mem pe aranze, be mo gid sa bann garson la, ki ena pou mete, ki ena pou fer. Be aster pli pre pou termine. Aster marke pou met gazon, pou met Shiv Parivar, ena enn ram, enn sita pou mete. Apre ena bann tripoun, enn ti travay inn reste pou fer, me bann zanfan la pe fer, pre pou fini mem la. Semenn prosenn, pou ena plizier milie bann devo avek zot kanwar de diferan tay ki pou al ver Ganga Talao. Bann premie kanwardi de kote de Flacq finn deza fini koumans zot lamars. Jai Shiv Shankar! Har Har Mahadev! Nou koz aster la, tranbleman de ter dan Latirki ek Lasiri, led internasional pe al a tou bann zone sinistre. Yer, gouvernman sirien inn otoriz acheminman led imaniter, selon Program Alimanter Mondial, 874 000 dimoun pe bizin led. Antretan, bann sovter inn reysi tir plizier zanfan vivan depi bann dekonb, alor ki pe kont plis ki 25 000 mor. Nou get ansam sitiasion letan aster la, enn divan leze pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou niaze zordi aswar, nor-wes avek bann lapli lokalize, lesiel pou eklersi gradielman apre. Tanperatir minimal pou ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek 24 ek 26 degre lor lakot. Pou ena zoli letan demin, tanperatir maksimal pou al ziska 33 degre lor lakot, divan pou soufle de les 10 a 20 kilomet par er, ek lamer pou move avek bann vag ki al ziska 2 met. Fort tanpet tropikal Dingani ki pe evolie a 1645 kilomet a les nor-wes de Rodrig, pa pe reprezant enn danze pou le Maskaregn pou de prosenn zour. Leve di soley inn prevwar demin 5 er 59 ek kouse di soley finn prevwar demin 6 er 48. Se lafin sa zournal an kreol la, mersi ou finn swiv li. Bonn sware avek la MBC.